Valencia. Libre sa 3. Bang! Malakas. Mahina pala, sorry. Dan. Susundaran, attack. Easy to go. Ramos. Tupuentes. 4-3. Bang! Valencia. 4-3. Bang! Page. Huli ka sa likod. Dan. Libre sa ilalim. Solomon. 4-3. Crespo. Page. Sa gilid. Buena mano. 10. Crespo. Babawi ng 3. Nothing but 8. Amanelo. Solomon. 4-3. Bang! Kaya. Steam ba? Steam. Natin yung Ramos. All alone. Solomon. Nagkamadali. Ito kaya. Ito Rivera. Ito Munelo. Usay naman mo. 4-3. Wala. Ako na sa Solomon. Isa pa. Sa 3. Bang! Ito na lang sandal. Spin move. Solomon. Sa ilalim. Malyari. Easy to go. Kaya. Solomon. Nesa. Easy to go. Tunin. Libre sa 3. Malakas. Di ba rin Andal? Ito na sa Andal. Nakamadali. Andal. Basket. Solomon. Libre sa 3. Bumitaw. Nothing but Solomon, 4-3. Basket na. Solomon, mainit si Solomon. Kayon, ang gandang pasa kay Amunelo. Nakuha ni Kayon, ang gandang pasa kay Malyari. So, 3 po, sa 3. Bang! Offensive rebound ni Amunelo. Ito Kayon, sa 3 na naman. Solomon! Spin move, fakes. Easy to go. Ayun. Attack. Ipinato kay Rivera. Sandres. Libre. Puro sa kanan. Lock on play kay number 14. Easy to go. Hobbs. Score natin. 6-74. So 3 po. Left sa 3. Bang! 3. Mahina. Offensive rebound ng Amunelo. Solomon ulit, 4-3. Bang! To Ramos. 10 seconds shot out. Antay. Libre sa 3. Pumukol. Bang! Bang-bang na lang ng pangalan. Antay, naka. Basket. Yari. 8 seconds shot out. Rivera, Page. Tumalyari ulit. Spin move. Ang ganda ikot. Bang! Solomon na naman! Tuandal, tumalas po ulit. Fakes. Nabitawan. Fuentes, fakes. Nagitna. Basket. Rivera, fakes. Mahina. Nakuha ni Kayo. Ang gandang pasa kay Malyari. Easy to go. Valencia. Libre sa 3. Bang! Malakas. Mahina pala, sorry. Dan. Susundaran, attack. Easy to go. Ramos. Tupuentes. 4-3. Bang! Valencia. 4-3. Bang! Page. Huli ka sa likod. Dan. Libre sa ilalim. Solomon. 4-3. Crespo. Page. Sa gilid. Buena mano. 10. Crespo, babawi ng 3. Nothing but 8. Amanelo. Solomon. 4-3. Bang! Kaya. Steam ba? Steam. Natin yung Ramos. All alone. Solomon. Nagkamadali. Ito Kaya. Ito Rivera. Ito Munelo. Usay naman mo.
Spin move. Solomon. Sa ilalim. Malyari. Easy to po. Bayon. Solomon. Lesa. Easy to po. Tunin. Libre sa 3. Malakas. Di ba ni Andal? Malakas Andal. Nakamadali. Andal. Basket. Solomon. Libre sa 3. Bumitaw. Nothing but. Solomon. 4-3. Basket. Rivera. Trades. Mahina. Nakuha rin kayo. Ang gandang pasa kay Malyari. Easy to po. Tuandal. Tumanas po ulit. Fakes. Nabitawan. Fuentes. Fakes. Nagitna. Basket. Solomon na naman. Malyari. 8 second shot na. Rivera. Fakes. Tumalyari ulit. Spin move. Ang ganda ikot. Bang! Bang na lang ng tayo. Andal, naka. Basket. Ramos. 10 second shot na. Andal. Libre sa 3. Pumukol. Bang! 3. Mahina. Offensive rebound ng Manelo. Solomon ulit. 4-3. Bang! Score natin, 6-7 po. 3 po, left sa 3. Bang! Hobbs. Puro sa kanan. Lock of play kay number 14. Easy po. Ayun. Attack. Ipinato kay Rivera. Sandres, libre. Spin move, fakes. Easy to po. Offensive rebound na Manelo. Tukahayon. Sa 3 na naman. Solomon! So 3 po. Sa 3. Bang! Nakuha rin kayo. Ang gandang pasa kay Malyari. Solomon. Mainit si Solomon. Kayon. Ang gandang pasa kay Manelo.